খাইলে মারো দিল বলে ওইটা ডেকে দিব। আমি হারা বাজার লুম হই 100 টাকা লুই আমার লাভ কি? সেটা হয়েছিল যে, তো আমি পরীক্ষা শুরুর আগেই বলেছিলাম, হ্যাঁ, ঠিক আছে, কী হয়েছিল? আপনি একটু বলুন। তখন উনি বললেন, ইংলিশ প্রবলেম যে রোমান স্ক্রিপ্টে আর বাংলা হবে যে প্রবলেমটা, এখন তো এগুলো সবই চলতেছে। গতবারে দেখছিলাম যে অনেক প্রবলেম হয়েছে, তো আমরা আচ্ছা, তুমি এটা আরো ছিল তো কি? প্রেসিডেন্ট স্যার আছে। একটু স্যার। ধরো, তুমিও ধরো। একটু স্যার, একটু ধরো। Thank you. Hambai media rokno, chwng tini TBSF phaimankha kaisa no karon, chini Kokborok subject je Tiprasani main demand obono hinwi mano porina thana jagao, chwng je khe mano Kokborok subject no Roman script bai nango. Chwng obo tini simi ya, TSF hinwi khna khna TGS ni amolo simi obo chalu demand khai phaimani, taphano sini success wngya. Goto CPM sorkar tongwi bo 25 bosor chai thangkha, obono success, omo kaisa demand no thik khe kwlangya. Tao BJP Tipra Motha tongo thikno, borok bo khai tongo. Tipra Motha to miya kholi se phai ku. Abo bo success wngya kho. Chwng obono naiya Tipra Motha sorkar tong phano chwng TISF. Chwng obono twi khorang tisao, chwng Tiprasa bai kok sao, chwng student bai kok sao. Naidi, chwng tini miya nukha norok CBSE buro. Tiprasa rok, borok to Roman script no pori tongo. Roman script ni English medium student rok, borok bahai khe Bangla horo bai swinai, Bengali script bai swinai. Obo kisa uansukna nango. Tabo Bengali medium student rok no Bengali subject no ang Bengali hor bai ma suiyawi English hor bai suidi hinwi Roman bai hor bai suidi hwnkhe borok bahai ma tongno, obono question khaina nango. Tangwi oro borok wngkhe difference wngkhe difference khaina nang. Kaisa state no difference difference ta khaitu, jotono milai tongthu, nini tamo san bo tang comfortable bo bwsano wngjak bono obono sui rithu. Bini bagwi chwng tini obono twi tamo status tong. Director malai kaham kwrwng kok chawi, kok chaplaiwi salaina phaikha, tang hwnkhe thangnaio to je thangkha thangkha bari siri tabuk chwng future uansugwi tamo khaiman, omo twi bahai khe songsodon khaiman, chwng obo ma uansuklainai, chwngbo jehetu sorkarni pato tongo ba, chwng kunu andolon khaina thangya, normally babino bahai khe kaham khaiman, Tiprasani hamkrai khaiman, oboni bagwi salaina phaijak tini.